head kolleegid , ma tahan nüüd näidata teile , kuidas saab kasutada liugurit . ja kui me teeme näiteks kolmnurga pindala , siis me või arvutame , siis me teame ju , et kolmnurga pindala sõltub alusest ja kõrgusest ja ma näitan nüüd ühe lihtsa variandi , pärast me liuguri kohta teeme ühe sellise harjutuse veel . ma kõigepealt võtan , fikseerin ära kolmnurga aluse . nii et ma fikseerin ära aluse , võtan ta panen ta siit näiteks niimoodi . aga pärast ma võin seda muuta ka muidugi . nüüd ma kõrguse praegu panen siia , näete , Y-telje peale , no siin Y-et muidugi kirjas ei ole . ja hiljem ma selle teljestiku siit kaotan üldse ära , sest praegu on ta mul lihtsalt konstrueerimisel abiks . ja kõrguse ma panen nüüd muutuvaks , nii et praegu mul alus on konstantne , alus on mul 7 ühikut hetkel ja võtan siis , näete , sellise nupu liugur ja panen talle täheks H . no kuna tegemist on kolmnurga kõrgusega ja loomulikult negatiivne see olla ei saa , nii et järelikult siis näete , minimaalne väärtus saab olla 0 . ja ma võtan maksimaalseks 12 näiteks . ja panen seekord 0,5 sammuga , nii et ma võin seda sammu siin ka muuta ja täpselt nii ongi siis . nii et näete , liugur on paigas . nüüd kõrgus ja selle kõrguse ma joonestan siit . näete , ma saan siis hästi panna ühe punkti paika , õigemini mul tuleb siia , näete , üks lõik . ja see lõik tuleb siit punktist kuni siis täpselt H-ni . nii et ma panen siia ühe siis , näete , lõigu . nii  lõik , punkt ja punkt . näete , lõigu korraldus on täiesti olemas . üks punkt on mul koordinaatidega 0 ja 0 , eks ole . nii et näete , 0 ja 0 . ma pean panema siia muidugi sulud ka siis , jah . nii , 0 ja 0 ja sulud kinni . ja teine punkt on 0 ja kuna X koordinaat on 0 ja teine on H . saate aru , see H on parameeter . nii , ja mul tuleb , näete , tekib siia üks lõik ja ma teen selle lõigu natuke tugevama , et te näeksite ka seda hästi siin kohe ja teen ta mingit teist värvi , teen ta punast värvi . nii , näete , see kõrgus on praegu siin 1 ühik pikk , sest mulle liuguri väärtus siin annab siin väärtuseks 1 . näete , ja kui ma hakkan seda muutma , ma saan seda liuguri väärtust siin muuta , näete , kõrgus venib ka pikemaks . kuna mul altpoolt seda joonist vaja ei ole ja nüüd mul pole ausalt öeldes vaja ka enam seda koordinaateljestikku siia , nii et selle kaotan siit ära ja ega mul neid ruutegi siin tarvis ei ole , nii et võtan ka ruudud ära , näete . ja selle kolmnurga aluse teen ma nüüd tugevama . nii et panen siia 5 punkti . ja nüüd tekib mul küsimus , et kuidas ma saan siis nüüd paika panna selle kolmnurga , et ma saaks ta ära joonistada . mul on , näete , 1 punkt on mul siin olemas , teine on mul siin , eks ole , et ma pean ära fikseerima mingisugused punktid C . punktid C mul ei ole . ja ma kirjutan siia , et C on , näete , ja C on koordinaatidega 0 ja H  nii et näete , see punkt on siis selline , nüüd tuleb see punkt , näete , ilusti paika . ja viimane asi , mida ma tahan nüüd , et mul tekiks siia kolmnurk , et ma ei hakka seda mitte käsitsi ühendama hetkel , vaid kasutan sellist korraldust nagu hulknurk . nii , ja hulknurk ja kuna mul on punktid A ja B ja C , eks ole , näete , siis ma panen siia A , koma panen vahele , panen B , panen koma vahele C ja näete , mul tekkiski siia ilusasti kolmnurk ja seda loomulikult ma saan siis vajadusel suurendada ja mida siis temaga iganes teha , eks ole , nii et mul on see kolmnurk siin olemas . nüüd kolmnurga pindala , me võime siin kasutada ka seda nuppu , eks ole , et paneme siis , näete , kirjutame teksti siia kolmnurga pindala . on .
nii , ja kuidas me siis ta saame ? no loomulikult , eks ole , näete , panen praegu siia , kirjutan selle teksti lihtsalt , kandrukapindal on . ja ma pean nüüd tegema uue teksti , vaatan , aluseks on mul lõik , näete , missugune . mul on siin erinevad lõigud . nii , see on liukur mul , eks ole , näete . nii , see külg ei lähe mul arvesse , see ei lähe arvesse . nii , lõik C . vot näete , see F on mul aluseks , eks ole , ja kõrgus on mul , näete . nii et F korda G jagatud kahega , eks ole . ja ma võtangi nüüd , näete , siia panen siis teksti . ja loomulikult ma pean siis kirjutama , eks ole , näete , siin võtan nüüd siis , panen kirja , et millega ta siis võrdub , nii et võrdub siis , näete , F korda G . nii , G-d ma loomulikult tähena ei kirjuta , võtan siit , näete , F korda G ja jagatud kahega , jagatud siis kahega . ja vaatame , mis mul arvuti siis näitab . nii , näitab , näete , ära tehte , aga ta ei näita praegu hetkel seda tehte tulemust . ja kui ma tahaks seda tehte tulemust saada , siis oleks mul võimalik loomulikult panna ka pind siia pindala kirja , eks ole . aga selle kolmnurga pindala , te saate aru , on , näete , siin olemas . et ma saan seda teksti ruutu natukene siin korrigeerida . et kui ma tahan seda muuta , näete , et siin võtan siis redigeeri . nii , ja võin kirjutada ja võrdub . ja millega ta võrdub , siis näete , võrdub selle T1-ga , eks ole , 17,5 , no tuleb siia koma jah , eks , või koma asemel punkt , aga ei ole hullu . nii , ja näete olemas ja loomulikult võiks ka siis juurde panna veel selle , et ta fikseeriks ära nüüd , kui pikk on siis alus ja kui pikk on siis kõrgus . et aga seda ei ole mul eriti keeruline ju siin teha . ma võin ju ära mõõta , eks ole , näete , mõõda ära see lõik , ma mõõdan ta ära . näete , see lõik AB on meil 7 ühikut pikk hetkel . ja loomulikult ma võin ära mõõta ka kõrguse . nii , võtan siis , mõõdan ära kõrguse . noh , lähen siia peale lihtsalt , näete  ja arvuti näitab , et on 5 . 7 × 5 , 35 , jagatud 2-ga 17,5 . ja nüüd , kui ma sellele liukurile , näete , panen uue , näete , kolmnurk läheb suuremaks järjest loomulikult . ja pindala ka järjest suureneb , eks ole . ja nii ongi . nii et näete , saate niimoodi teha . nüüd , kui te küsite , et aga kas ma saan seda alust ka muuta , no näete , saan ikka muuta , eks ole , ma võin seda alust ju muuta . ma ei saa teda üles-alla liigutada , aga ma võin muuta ja panen selle tähe jälle õigesti paika , aga nüüd ainuke asi , mis veel on puudu , noh , sellele tipule võiks ka siis ilusasti nimesi ära märkida , näete , et näita tähis , paneme ilusasti C tähe siia . ja üks oluline asi , mis on puudu täisnurga märk , eks ole , et keegi praegu ikka 100% ei saa öelda , et meil oleks siin tegemist siis . nii . ma mõõtsin , näete , nüüd valet teistpidi . nii et mõõdan siis uuesti , aga ma teen selle punkti . see punkt peaks olema siin natukene suurem , muidu on nii , et mul jube keeruline on seda asja siin teha . ja mõõdan siis selle nurga nüüd korralikult ära , ma oleks saanud kahe lõiguga ka muidugi teha  aga noh , näete , saan selle täisnurga märgi siia ilusasti paika . ja sellise hästi lihtsa , näete , õppevahendi tegemine võtab meil aega umbes 10 minutit , noh , ma olen siin lobisenud hästi palju , vähe teinud . aga nii on ja salvestan ta jälle ära , eks ole , näete , ma võin selle liukuriga siin teha , mida siis tahan , teen ta suuremaks , väiksemaks , nii edasi . oleks võinud ka selle kolmnurga aluse teha liukuriga  aga loomulikult seda ma siin tegema ei hakanud . nüüd hetkel seda tippu C , näete , me liigutada ei saa . nii , kui ma tahaks seda punkti siin liigutada , eks ole , siis mul see ka ei õnnestu , nii et ma olen praegu ikkagi paika pannud , et see kõrgus läheb tõesti siit punktist . aga kes tahab seda lugu täiendada , loomulikult on fantaasial vabad käes , selles mõttes , et võite teha , mida tahate , eks ole , aga näete ,
Nii lihtsa asjaga saab ära näidata, et alus korda kõrgus jagatud kahega ja saame siit ilusasti selle kätte pindala arvulise väärtuse. Siin võidugi disainimist on veel kõvasti, kes tahab, sellepärast, et võib selle tausta teha mingit teist värvi, mõõtühikud juurde märkida, aga no meil ei ole mõõtühikud eriti mõttekas märkida, et meil on nii sentimeetrit nad ei ole. Ja kui te nüüd õpilastel juba näitate, siis selle algebra vaate loomulikult peidate ära, et üldine reegelik on selline. Ekraanil ei tohi olla mitte midagi üle liigset, ehk midagi sellist, mis ei ole antud, noh, ütleme, teema juures või praegu, kui me räägime pindalast, siis selle pindala juures tähtis, sest lapsed kipuvad vaatama ekraanid kõike muud, aga mitte seda, mida te näitate parajasti. Nii et selline lugu, aga te võite nüüd näiteks selle sama asja siin ise läbi teha korra. Te võite siia panna nüüd ümbermõõdu veel näiteks, et ümbermõõt on, võtate nende kolme külje pikkuste summa ja mida iganes. Nii et te võite siia asja juurde teha ja võite kasutada ka siis meil juba varem käsitletud nuppu, võite märke ruutu kasutada nii, et kaotab ka näiteks selle pindala ära, et õpilased arvutavad selle pindala ise välja ja siis saab võrrelda. Noh, see on ka võimalus. Nii et näete, võimalusi siin igal juhul on. Aga selle väikese harjutuse saime me tehtud ja nüüd liukurit me kasutame juba järgmine kord siis ruutfunktsiooni juures. See on nüüd 9. klassi teema, aga jube oluline teema ja 9. klassi peab selgeks saama, et kuidas siis paraboli kuju sõltub arvudest A, B ja C. Aga see on juba järgmise video teema. Selleks korraks kõik ja taas kohtumiseni.